Yan mga kamangyan, nakadali si Manong ng bus, oh. Laki. Large mouth. Malaki pa yung doon sa kabila. Malaki pa. Large mouth mga kamangyan. Laki, oh. Move anak, move anak, move. Laki mga kamangyan, oh. Large mouth. Oh God. Oh. Ang laki mga kamangyan. Move anak, move, move there, move. It's gonna get lost if... Oh, ang laki mga kamangyan, oh. Oh shoot. Oh man, makakawala. Oh shoot. Come on. Oh, almost got it. Oh God, mga kamangyan, ang laki. Yeah, almost got it. Come on, yun. Got it. Ang laki mga kamangyan. Oh God. Large mouth. Nice catch, eh? Holy crap. It's big mouth, eh? Large mouth. Jesus Christ. Good dinner, eh? Okay, boss. Thank you.